Titiang, titiang, sira Belongkor sampun ngarika. Nah, Luh, sisian-sisian Ni Luh Belong aja makejang Nyai, Luh. Ya, tuh, nak, kalau mana kena licin apa ya, bébék kaya pakai. Nah, jani dingehang, dingehang, béngbéngang, béngbéngang kuping Nyainé aja makejang. Apa nimitanian sira kaya ngene? Angutus pikadi kami pada dateng pakatan iki. Apa kadi rasa mirip, oh? Ya, dané jani rauhin sisia aja makejang. Lamakaning mawuruh pikadi kepada sapa? Merah, tacik, wiciran, kuwi, kuwi. Anu, wong-wong jagat alas puluh dateng prapta angusak-asik, mari kanang alas kedepan. Nah, jani gantine cai Nyai aja makejang né mantugan, nguwugang jagat Alas Purwo ditu, Luh, ané ngusak-asik jagat dini di Alas Kedampal. Olih sada kala sira kaya bibi, biparaya ngatur aku tak cupala mari kanang sing yang betari. Oh, kéngkén yang kadi rasa pasti pocol Nyai aja makejang né, mun adi sisia dini, Luh. Ya, to kadiang apa mangké puinganika? Mémé aja, kita mangké lawan sira kaya bibi. Kita tidur lawan sira kaya bibi, apa palat? Nah, kén kéto kadi rasa kéngkén. Nya apa sih masaut, masaut Nyai makejang, makejang, Luh? Diksi memunyi, ya, pasti rusak, nih. Sampun, sampun, beli siaga, sisia bersabar. Sampun sami, sisia Ratu sampun sayaga, Ratu. Ada lelak, lelak, sisia. Ada ning saken apa kalau orang. Kéwala yata nimitaniang mangkana. Gargita mémé apan ningani keduh jati. Sisian sira nini. Oh, sami asal sampun kénten té pasisia sami satinut ring angan Palungguh Cokor Ratu. Pang sing pocol Nyai makejang, mlajah liat pada peteken mémé. Kadi rasa pang sing pocol, Nyai, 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 Nyai aja makejang né mlajah dini di jagat dini, Luh. Citnayang baktin Nyai, mungkin suku tengah kawisésan Nyai. Jani suku citnayang kawisésan Nyai né kadi rasa mungkin pategah ajah-ajahné dini, jani suku centong, Luh. Mangkin tuli lampah sira punya mémé, ngungsi kanang sétra papajangan. Nah, jalan jani Ida Hyang Betari ngungsi sétra papajangan Nyai Tulu. Uli apan, sang ngrehaken kunang pangliakan ring sétra papajangan watang genah déwa. Ditu suba genah nunas panugrahan di sétra papajangané, Luh. Atang iya punya nika. Nah, majalan, majalan, jani iring, jani Ida Hyang Betari.